guys, it's asking about extra money. Hello guys, welcome back to my another new vlog. Aji toh ekdam kobole bi napara la khushi ekta, moi etia bus la bitor te ase, moi jai kena etu railway station te jai kena ase, moi la family para pothai dia laga etu saman lobo jai kena ase. So sai thakibi guys. Etia moi railway station te ase. Ghor para, moi la ama khan para etu kiba kibi sabji khan ki khan pothaise. Etu para etu pick kuribole, moi la sathi aru log pabole aru etu pick kuribole station te ahi kena ase. Etia sathi toh 1 hours ena hua piche te punctual ase. Toh moi etia wait kuribo lagibo. Moi thaka la jaga aru etu station toh 1 hours ena berai. Moi ena bus para ase etia. Toh etia is almost 10 baji start hoise. Toh 11 hoile toh kiman enaka 10:30, 10:40 te pahunchi jabo. Yate pahuncha piche te moi ena saman loi kena jabo ase. Aji jabo para nai, moi kali morning te jabo ase. Bishi late hoise koile toh. Trivandrum Central, platform number 4 पर आएगी। Your attention please. Train number 1. Eman excited ase, eman Nagaland la kha lua khabole na, aru etu bus tenga, ama khan toh khechu aru longchak etu khan ani na ase, etu khan lobo la ase, etu eman excited ase. Moi sathi rukhi rukhi kena ek 3, 4 days toh rai yana koi excited ahise, toh finally tai punctual ase. Guys, apni khan bi enika miss kuri nakuri. Etia manu alag jaga thakibo, alag jaga thaki kena nichu laga ghor laga sabji khan, kha lua khan anibole ase koile eman excited ekta thaki na moikhan. Moi bi enika excited thakishe. Toh aji 2, 3 day, 4 days, 3, 4 days hoi kena moi la sathi finally punctual ase, tai train para ase. Toh eman excited. Toh aji etia finally tai punctual ase, tai ke rukhi kena ase moi. Eman dur para ahishe moi bi. So, guys, etia moi la sathi ke wait kuri kena moi ekta kiba te bohi kena ase, etu cafe te bohi kena ase, juice order kurina ase. Last time moi hospital ja time te moi blood bishi kom thakishe na, etu para etu pomegranate na, pomegranate aru etu papaya khan toh bishi khai hoishe etu para. No matter what, poisa kiman bi expensive bi hobe, kiman manga la bi hobe, etu karne moi la khun kom hoi etu bhabi na, etia pomegranate juice khabole ase. Actually, I don't like much about pomegranate. Pomegranate moi iman pasand napai, hoile bi nichu la health eneka problem ase koile upai nai, khabole olai na. Etia para ena order kurina ase moi, etia etu wait kuri na bohi kena ase sabi. Moi surrounding khan dekhi, manu eman bishi ase sabi. Eman light nohobo. Finally, pomegranate juice pahunchise, etia khai ase moi. Finish. Khotom hoise dei. Khali train etu ase dei. Etia pahunchi ase takhan toh. Moi polai ase. Kina hoise? Finally, sathi pahunchi kena moi etia kiba te jai ase, room te jai ase. Etia 11 baji hol time hoise, moi la sathi moi etia kiba khabo olai na ase. Paratha aru plate. Paratha. Aru plate. Tai eman Nagaland para kena dukh pai ase na. Toh eku kha nai bishi toh na, moi jun khabole olai na ase. Manu khan toh 12 baji hole bi kiman rat bhor, rat bhor eneka khai kena enai thaki ase. Wow, it's so Gravy? Only gravy. Parota and chicken fry. Chicken fry. Aru etu parota laga curry ase. All ase dei etia, sabi. Oh, ki thakise? Mandal na? Mandal. Mandal Hindu laga la na Muslim laga? Hindu na ase. Hindu wala mandal te pahunchi na ase, man sabi. Guys, bahar se etia almost 11 baji hoise, 12 baji hoise. Moi la sathi moi jun kiba khai kena etia sabi. Etu ase mandal. Wow, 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 wow. Guys, etia moi jai kena ekta plate ekta loise. Etu kiba rasta te na. Morning, guys. Good morning. Etia moi room te jabole ase. Moi la Moi thaka la jaga te jabo etia. Etia etia uthise guys, sabi. Morning, morning, morning guys. Guys, etia moi room te ghurai kena ase. To room te ghurai kena ase. To 9 nisna te moikhan to class te aro jabole ase moi to etu para. Etia almost 7 par hoise, 8 hobole ase. Etia moi jai kena, moi cook kuri kena, etu moi la tiffin banabo lagibo, etu moi la lunch karne na, etu ase. Olop taratari na jai kena ase. Matlab to taratari, matlab to like it's almost 8 hoi ase. To moi jai kena rasta te ase. Iman khushi ase, Sadi ke bi bishi thanks. Iman moi laga saman, iman ghor para etia yate tak buhina na pohonchai dia para moi la Sadi ke bi moi bishi thanks. Tai la naam Achem ase, Achem ke bi bishi thanks, khushi paise. So guys, sai thakibi. YouTuber khan ke apni khan te etu book kuribo, book kuri kena apni la live location exactly apni send kuri dise na, send kuri dia piche te tai khan para ekdam kiba, you know, like blah blah blah, whatever it is, ena problem ena khan koise koile to kiba hoise koile to just etu cancel kuri dibi, cancel kurina alag kiba kuribi, kile koile to apni etu YouTuber khan te ena kurina order drop kiba hoise kora piche te apni ke olop problem ena khan ekdam ena khan koise koile to etu to olop thik na thaka manu khan na, thik na thaka driver khan hi ase. Etu para apni khan better like cancel kuri dibi, cancel kuri di kena alag kiba kuri dile bhal ase. Kile koile to jide apni ke problem kiba hoise koile to bishi issue ekta ase na. Aru joa kali bi moi ekta Uber te ahishe, ena Uber aha to tai khan to enika ase, pohoncha piche te moi la sadi moi ahishe. Pohoncha piche te ketia bi ekdam, ketia bi etu extra laga etu payment khan kiba demand kurise koile ketia bi nadibo lage etu khan to. Kile koile to Uber te moi khan to for our iman safety karne ena hoina na bera la ase, hoile bi tai khan to ekdam kiba bishi ena karne koi. Etu hobo to kiman tai khan para kiba kurile bi through tai khan te etu Uber laga, etu laga company te direct call kuri, call kurina apni khan bi ena hoina koi dibo pare, phone kuri dibo pare. Whatever issue you are facing, you should, even though last night also I was facing the same, that like Uber's the guys is asking about extra money, and also like, you know, we should have to inform about this kind of issue. So I already feedback about this. Last night I already feedback that person has been asking me about the extra, you know, extra payment. So I just feedback the Ubers, and also like even this morning also I'm facing the same, that kind of situation. So which means like it's the difference, but last night is the extra payment because we are from the different, we are from outer sides, and then some people ask demand, like some people think that we, you know, they can fool with us, but it's not like it because everyone is not same. So I have been very many years in outside, so I don't have, you know, whatever you try, but you cannot. We have to contact you because we have every sources there to solve every problem. So no matter what you face, guys, just contact. You have a right to speak for your stand. You have a right to stand of your words. So you don't need to be afraid of all these things. And yeah. Guys, finally pongji de ghor te. To khuli na sai sabo ki ki pabo. Smell in the Yongchak surprise. Ki ki pabo sabo de. Wow. Bas tenga laga dry laga etu ase, suka laga. Kuchu. Yum, yum, yum. Oh my God. Etu toh bas tenga aro kiba chutney banabo laga etu mas etu ase. Moi la sati para ani dia la ase moi karne. Thank you so much, James. Ai, etu akhuni ase. Khuni. I don't know what it is. What is this inside? I have to check. See, guys, all the way from my home, you know. Thank you so much. I knew about my parents, to my sisters, to my brother, my mom, dad, everyone. Thank you so much, my family members. And also, I would love and like to say thank you so much, Achems, for this. And itu nohoi, apni sob itu Achem pra hi, ama khan pra Achem ke di, mola buni khan pra Achem mola sati ke di kenai ani dia la ase de. Thank you so much, Achem, and thank you so much to all my parents, my families. Thank you so much. Guys, sabi, itu tu kekra bona laga chutney tu, crab laga na, itu laga chutney ase. Itu tu bas tenga ase de, guys, ghor bana la ase de, itu khan tu. Itu duita mola sati para ani dia la ase. Thank you so much once again. Aru itu tu kuchu khan ase. Bas tenga laga itu dry laga ase. Itu akhuni ase, duita bi. Aru itu tu yongchak. Guys, ekta surprise, jane. Ama para moi ki pothai, jane. Itu yongchak khawole, itu yongchak khawo karne tu chamra kina na khulo na, itu para ama para ki pothai, jane. Sabi, yongchak te na chamra phelawola itu bi pothai dise. Iman surprise, iman cute koa. Ai, manu la jaga te sabi. Iman chutu, moi kote berale bi tu loina berawola ase moi. See, so surprise. Thank you so much, Mom. Yongchak chamra enaka phelawo laga. Itu bi pothai dise ama para. To etia moi karne moi nijo prepare kuribo ase. Yongchak etu chutney karne banabo aru kuchu sabji karne banabo koina moi ena ready kuri ase, boil banabo koina moi nijo karne moi preparation kuri ase. Yongchak laga chutney ase, sabi, moi banaise. Akhuni dhalise, piyaz dhalise, aru yongchak ase, mircha, tomato, ena banala ase. Eman moja ase. Chilo stick para khabo ase mara. Boil ase de. Guys, next tu ki ase? Clean sabo de. Wah, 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 wah. Kuchu. Aiya, kuchu la sabji ase de. Very excited. I don't believe it. Guys, how was it? First one, let's start, guys. I'm excited. Oh my God, after a long time. Sabi, moi laga plate, sabi. Yongchak, yongchak, ay, ay, ayo, ayo, sabi. Yongchak, yongchak khawole ase, chilo. Thik para khawole ase moi. Kuchu la sabji lore. Wow, guys. Etia over khai dina pet bi over. Kiba hoise, kotha la ki kobo napara hoise. Sabi, plate bi khali hoise. Oh, age la khuni bi sabi, sob khali hoise. Finally, moi laga vlog etia end kuribo. Moi eman khushi paise. Thank you so much to all my beloved family. Etu send kuri dia karne khushi paise. And then, moi la sati Achem, apni bishi thanks ase etu ani dia karne aro apni la etu bas tenga aro sukamas. Thank you so much. And guys, thank you so much for watching. To you also. Bye bye. See you next vlog.